Bienvenidos a su canal gamer y les voy a enseñar a cómo descomprimir. Este video es cómo descomprimir. Les voy a subir el video para que descompriman mis efectos de sonido, pero este es cómo voy a enseñarles. Ok, van a utilizar dos aplicaciones. Ustedes si quieren Explorer o RAR. Les voy a subir de dos maneras. No sé si quieren es Filler o RAR, pero igualmente les voy a enseñar las dos cosas. Primero vamos a descargar el Explorer o el RAR. Van a buscar el archivo que se descargó, el que va a estar abajo en el link, el que subiré en los efectos de sonido. Ok, van a buscarlos. Yo ya lo tengo en una carpeta, pero ustedes lo van a buscar en download o algo, sino en dispositivos. Con las Explorer van a abrir con la de Explorer, la aplicación de Explorer, van a buscarla. Esta es con Explorer. Con la Explorer la mantienen presionada y le dan a extraer aquí y le dan OK. Ya, ahora vamos con la aplicación de RAR. Van a buscar que cuando ya esté descargado con RAR, debajo en la descripción van a buscarla abajo, pero como yo la tengo en una carpeta, vamos a buscarla en la memoria con RAR. Aquí está, con RAR. Van a marcarla y le dan a la flechita de arriba y acá le dan en aceptar, en esto de acá, pero yo no le voy a dar una pequeña trailer para que vean. No puede hacer tanto calor. Ya, eso es ok, no quiero dar tanto spoiler. Y música SAG y ya, bueno, espero que les haya gustado este video.